أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nistahaswa swamaha zangu mana waengedze ha dakika 10. Par rapport na ile rana karongoa mantso hadisi na wabimbini leo. Mana i video ini spécialement ntsidja adresse na wabimbini. Rangu wabimbini walio harimwa ye masiwa mbali na mbali, walio harimwa ye dunia, be mahususu ndo walio Bimbini mdjini. Umuhimu wa mahadisi wani leo, ntsifikira amba wantru wengi wasiyajua. Mana pvo djana hata hupara ye leo tsifanya mangishi ya para mararu. Na zini pia tsidja ha udjivumbiha ya Azali harimwa ye midji yatru, ha maonezi, na uteze usheri, na ufanya hali ya ukamba wanadamu kawana mana. Riseli wafeta amba neka Azali hadja Bimbini leo, mauri halafu afanye ezi tour harimwa ye midji ya Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, ha huduburi ya aswalidze wafu au aswalidze djimwa. Ilo amba rina uaminifu na Wakomoro pia pvwamoja na wami harimwa ye ntrongo iyo, amba Azali kasi Islamu. Azali halawa harimwa Uislamu, harimwa ziroho nyingi hazitowa bure bure, de manière volontaire. Ilo amba kaitsa mtru afanya zilikoli ndribwa za dini huelewa amba mtru atowa roho ya Uislamu ha upvendza yitowe, yo mauri angamidza Maislamu pia, i dunia pia. Azali afanye ntrongo zo wala tsi madjitso. Hata era afanye na zangina. Anzimu, ne ntrongo tsidjuwa ina siku ntraru pvanu, amba lazima nadje Bimbini. Mana Bimbini siyasibilishiha mengoni mwa midji ya résistance. Hode ha Said Ali Mohamed, hode ha Monsieur Antoine, hode ha Ben Ali. Vavo vanu mauri de vavo lazima nadje yenyese amba kasi vanu katsongia. Be me adahale muzidjuwao, Azali hudjivutsa harimwa ye midjini, waitsaha apare wantru wa mdjini vale, afanye djitihadi apasuwe omudji, atriye ta nkondo. Vavo i responsabilité iyo ina wantru waili muhimu. Ilo amba wantru wotso wangishiya barua mkini mulono harimwa ze réseaux. Be baina ya uhangia na hulaguwa pva tafauti. Mana wantru wengi kashindru para nafasi husoma. Na wengi na hatru tadjeli shizungu rinasho pia be tsi kula mtru tsende elewao. Wamotso wapare mtravu tafsiri wedjo wengedza na zahetru. Be wakati rilaguwa harimwa ye luha yatru hali na honana, yo kanyangu mtru helewa zintrongo hali zilio. Ngapvo umuhimu Azali apanga, amba lazima nadje adukuwe mudji wa Bimbini, mana ana mtru arongolwao Sunhadji Athumani, ana mtru arongolwao Takfin Ahmed. Wantru wo waili wadjipanga, amba naka wadamu itiya ona itiye, naka yo ntsi tsoka ona ike, ba Azali asidja swalidze idjimwa Bimbini. Afisidi omkiri uwo mana wo mgangi, omtru alo harimwa shiriki nyengi. Na nyohelo amba pvanu Azali kasina haja na Bimbini, au na Mbeni, au na zangina. Zini de zifali kiziremwa na wagangi wahe wamwambia amba lazima ni ahe djuwa la hutswa, djuwa la djau nazo pia. Ndede halo Wangazidja warongoa amba mgala wa djula uko usiki shintru. Wo wagangi wadjitiyo yela. Mana omwaha wa Azali alawa harimwa yezi de unu. Risimia na dua ikamba, ikamba omwiso wayo uke harimwa Ibimbini. Vavo, wantru wo weli tsuwangishiya barua hawenyesa ya mavoto mengi wayafanyao na maudziro wayatsuyalisha oharimwa ntrongo mauri ndezini. Ntsi amini amba wengi wa Bimbini, pvo tsitsana rongoa amba ndo wa Bimbini pia, ntrongo mauri nde iyo kawasi wafiki. Rangu pvo djana pvo wa Bimbini watrawo mudji wala wenda zawo. Pvo watsola oleo, pvo watsola meso. Tadjeli rangu wa pvo djana no wandru so taabishwa ndziani, hazi contrôle ya majeshi yandisa rangu Sima, uvira Kavani, Mirongani, tawasuli Bimbini. Rangu alfajiri ya leo mikiri ya Bimbini isifutsulwa. Kabla wantru kwangia Djamani, ndepvo wa mamilitaire wangia urabusu wangalie omkiri. Ibimbini irengwa en otage. Pvwasi exercer wa encerclement ndziro harumwa omudji. Na wanadamu ikamba wasidja waishangadziwa, ama mtru yafanya ubishi hatsofungwa. Mtru narenge dhwamana zahe. Basi, to mwiso wantru walalihao zintrongo za ukamba Azali lazima nadja swali idjimwa Bimbini, wanu wana shisima. Ili amba tsina mafoto, na version ntso mtilianiyo, yahwenyesa mwana msima wo ilo amba avolwe mégaphone, ayambia wa Bimbini amba raisi asidjo swali idjimwa, mana wadjuwa amba mwana shibimbini katsorenge micro iyo, labda atsore mwangwe, au atsobubulwa apvo arenge micro aishemeledza. Ihawa ndziro mauri nde iyo, nisiregeya encore une fois nambie wa Bimbini. Amba Azali zo azifanya Bimbini, au atsaha azifanye Bimbini, zisaidi wana wana wo waili, nde Takfin Ahmed, ilo amba ndo dhwamana wa iCOSEP, abadili ungwana wahe, abadili ubimbini wahe, ambadili almarhum Mkombo, ne leo ake au service ya Azali, angamize intégrité bede yahe, mana tsi nde omudji wa Bimbini. Sun Hadj, ilo amba msimdjuwa fete na unavigateur wahe, ilo amba ini produit ya Sambi, be wakati ikamba Samba alawa arendeha produit ya Ikililu, Ikililu alawa leo a produit ya Azali, ntsifikiri amba atsoziya pvapvo. Zitwabiya mbovu zaenyeswa na Sun Hadj siku ya leo, baanda swalati dhuhuri harumwa mkiri wa Bimbini. Ntsifikiri amba ko lazima nidjeli pvwaka hali ya ukamba wandzo wanu wodjo lava mtru, ya ko lazima ikamba famiyi yahe mlave ha makalima yatekeleza mkirini. Aenyesa hoshemeledza wa Bimbini, amba Azali kasidja Bimbini ha ntrongo yangina. Ntrongo mvelehao Azali Bimbini lazima na adje harumwa ihauli ya Nidham Athumani. Msidjuwa zi conditions Nidham afariki Samba, ilo amba wakati wo Sun Hadj abavu na Azali, uneveu Yasser, nda diriger aux avions, be kapvwashindwa pvafanywa hali, hata Nidham adzihwa Bimbini. Alatsiwa harumwa imava ya Moroni, na wakati wo pvwaka maiti mbili ya Shimoroni na Nidham, imaiti ya Shimoroni idzihwa na wantru wawo wende zawo, abakisha wantru wane uhuzunguwa watsano, ndo wamfitsiya pvo wenda zawo. Tsiamini amba yo argument ya ko lazima ni Sun Hadj ayetene pvapvo, mana ntrongo ihandra asidjambiliya ntrambo, haudjuwa amba zintrambo nda zirongowao. Ntsifikiri amba mauri nde hali uzungu warongowao, Nidham est en train de se remuer dans son tombeau. Atsongo, ntrongo mauri nde zo, wantru wengi kakozidjuwa, watsozidjuwa leo. Horegeya encore, Nitsahe swamaha zangu mbele mwa ifamiyi ya Nidham. Waelewe amba zini piya mipango ya Sun Hadja ifanyao. Akubaliwe leo, adze yamba yende mlazi mpindra. Mana msidjuwa amba hata e place, e para ha Sambi, ne e nunua haishi mpindra sha Salim Abdallah. Vavo leo, lazima napare djarada zahe wajao, mana Azali asidja Bimbini, itsorongolwa amba hasibabu nde Sun Hadja. Vavo lazima ni arumie shimpindra sha Nidham. Nisishemeledza wa Bimbini, wake harimwa umakinifu. Be wake harimwa hasira, wakati nde wowo, wasikubali humiliation de trop. Watsoshinda wendedzao na wala wendedzao. Wafanye na jitihadi ripare zi image za honyesa amba kweli wasendadzao, mana ridjuwe mipango ipangwao. Waenyese hazi surwa piya amba wastukiwa, mana renyese wa qualité ntraru ta huzunguha nne za utukifu. Mtru ubalidze ntrongo ha zinguvu, mtru udjuwe balidza ha makalima, mtru udjuwe balidza ha iroho pvo yatukiwa. Azali arisirenge risque adje Bimbini. Nsi répéter encore fois amba iyo risque. Be wa Bimbini lazima niwaelewe amba mtru wa mbuli wa Azali mlongo wangiye nde Sun Hadji na Takfin. Na iyo tsi uka amba waikiye tu, au wairongowe tu, au ibaki tu. Be wadjuwe na zi conditions zilo monvani. Ini déclaration Sun Hadji yafanya harimwa mkiri upande wa Nidham. Mauri nde halo iliyo amba pvwa walevi, wavura mabange, walio harimwa zi réseaux sociaux, walo na hali yangina ya utsaha waenyese zitrongo zini, amba pvani narimlisha Azali adje, mana naka adja itsoka nde occasion wasuhumiliya DG Yasser Ali, atolwe shivani. Nami ntsifikira amba wantru wao wasimdjuwa feti Azali hali yahe. Nde kinyume ya vavo ntsifikira amba suno mtru Yasser harimwa ngwe zangina. Mana ntsi amini amba kaskali ya radhi ntrongo zo. Nami tsisi mtru wa humdéfendre mana angi harimwa mavwayu, akavwayu, afanya za uvwayu. Na mtru amruma Yasser afanye zitrongo za pewu zini nde Madame Azali. Vavo ntsi amini amba djeli abuye hanya warongowa ntrongo tsoka atolwe roho yahe. Vavo ntsifikira amba kayaka ndjema humwengedzeya tabu, humwema tabu, bora djeli wantru waka mdala rabusi vavo, rana humwengedzeya dozi zangina harimwa zo. Be zini piya ni mipango ya pewu, ya honyesa amba hali yo ntsi tsokao, lazima nipvakiwa Bimbini harimwa litengwe lilo. Ntsishemeledza mashababi ya Bimbini. Wasifanye mauri nde mashababi yangina. Wasikubali warumishiha harimwa mfalume jasusi, harimwa mfalume ilo amba kentsi ha nguvu. Tsi basi, hatari ya hutowa roho, hatari ya hufanya zitiza ipiya. Pvo watsorongowa amba ye una haki mana wa mbali, wa Maore, au wa Farantsa, au wa La Réunion, usirongowa zo wapvendza, usila zi pomme de terre. Ntsifikira amba wantru waelewa nayi mana mtru wa handa Azali amtriya ushivani nde wami. Tsifanya garde à vue ya 47 heures. Mana ntrini, mana anshitaki Farantsa uka mana kutsanreme coup d'État. Nami tsa Maore, ntsanrumie territoire ya Maore nifanye coup d'État. Inyumba yangu pvwangiya mamilitaire lwamba ukazidi 10. Wapvingi na mbwa, zimbwa zo kapvwasi pvanu ndezi nikazangiya. Hahuzunguha bunduki, na mpesa nyingi, ilo amba tsipvolwa zo nipréparé coup d'État. Ilo amba wakati ya tarimwe procès-verbal amba mengoni mwa wantru wapvelwa zipesa zo nde Mohamed Djanfar na Mwinyi Baraka. Zasaliya zakola wa Farantsa. Zo alama zilio zabaki. Namodzisa mtru ashitaki dedeni, tsambilwa amba nde raisi wa Komori. Be wakati wantru wale kamba wafanya zi démarche, kawanipara na ntrongo tsoko yontsi ya likia na zitrongo zo, wakaende tana amba una na haki ushitaki, neka uono amba pvwapviri mezi mili pvani, procureur kahuregea. Nasi ridjuwa amba hala Azali aliyo pvontsi ritsokao, na kapara ushindzi, katsoripva nafasi. Yo nde mana encore une fois nambiye wa Bimbini amba namwenyesa amba pvozi ta pvojana wanyu ma patriotes, vavo ileo tsi nde mtsoshangadziwao, ileo tsi nde mtsobadilio ungwana wanyu. Mana pvwa raisi jasusi, alo na bunduki, ashangadzao. Msidale za wa Bimbini wafanya, haumbuwani zi mémoire, nsumbani tarehi mbili za wa Bimbini zilo ambazo zibaki. Ne ndo wakati intsi ya Komori yatezwa sheri. Uraisi wayo arengwa, aremwa ngwe, avingwa latsu wa La Réunion. Unu mwana Mbimbini dahima, arongwa amba zitrongo zi mauri zini kasokiri. Kaka weke ba para nanya wadungamana, wamukana hiregea. Almarhum Sir Nasreddine, mwanyehe wa Kemal, wahimi wasaidiya zifikira za Said Ali Mohamed, hata wamregeza Djohar, warétablisse i souveraineté yatru, mana iyo kaudziro. Aregeya raisi, pvo nda kodjo dunga zitrongo zahe hala zifanya. Tarehi ya pvili, wakati Indzuwani yatrulwa masera na ma colonel franco-comorien yashuka, na wenye wa ukutuzi, waja na zifikira za pewu za ukamba Indzuwani lazima ni iregee harimwa koloni. Bimbini wekewa yayo ndiyarongoa amba karakali ya radhi. Weshemeledza mangavu, ta wafanyiwa débarquement le 9 août 1997. Umuji wa Bimbini utrulwa moro. Libirika la madji liservi omuji kamba almarhum président Taki nda kalifanya wakati wo. Litrulwa sumu. Échantillon iyo iparwa na El Maarouf, wandru wafanya zitrongo zo wapara. Le carré omuji utrulwa moro. Wakopara wantru wovo wakoregeya dza wavingi zimbuzi, saki za sima, hata mishana. Pour la petite histoire, inyumba wa itakfini umjinga unu leo, iranganyiwa, ranganyiwa ta zivese ne zivingwa na wantru waparwa nazo ndziani, wasiregeya dzao. Avo, fierté mayor de rlo nayo leo, ya hujua amba mwana Mbimbini waye watwani, Ibimbini yoyo ipvangwa harimwa watwani, nisi amini amba Tadjel Azali aja ha bunduki Bimbini, be pvwatsoka signal fort, atso iyo ntsi yo siku ya meso, aelewe amba Bimbini omuji wa ngina, Bimbini omuji wa intégrité. Na ntsiambia wa Bimbini, mahususu mashababi, amba wakati uja wanyu hangiye histoire yanyu, wanyu hwenyesa amba mwanadamu weka na dzina, weka na sheo, nezo uja ha maendeleo yahe. Hahumalidza kabisa mahadisi yangu na wanyu natsopvendza yake maundra. Be wakati utsoja ntsifikira amba ritsopara rizirongowe zaidi. Neka Azali alawa na majitso harimwa omuji wa Bimbini, msihasibu amba victoire ya Ben Ali, be victoire ye Komori kamili, ilindrao ivulishiwe Bimbini hale itsokao. Ini victoire ye Ndzuwani, ini victoire ya kula mtru leo akubaliwo, aelewao amba Azali, lini jasusi, Azali unu mtru ilo amba ateza sheri i Komori. Mahususu nde Ndzuwani ilo amba istaambiha ha udziro. Ntsidjidjisa amba basi mtru atso mrongolea Azali leo harimwa mudji wa Bimbini Ndedeni. Ntsifikiri amba mtru wo lazima nadjipange fete. Mana asidjoka nde wa raru baanda ya Sun Hadji Takfin, asidjoka nde mtru wa raru. Atsoenyeso maswa matiti, mana katsoshindwa afanye omudji wa Bimbini maswa matiti. Na humwambiani encore une fois, amba ntsi amini, ntsina na twama, amba Bimbini, quelle que soit ya hali ya maesha yawo, bo wodjo ka ma déterminés ya hudéfendre i patrie. Leo i Komori, Azali aitria moro. Natsopvendza wa Bimbini wazime omoro wo, au wandise ohuzima. Wanadamu ilo amba wasimenasewa, na wahambilwa amba watsofungwa. Ntsifikiri amba leo tsi mengoni mwa zintrongo zilo amba zitsoshangaza Mbimbini. Mana ta ihufa iyo neo kawairi harimwa hudéfendre i patrie ya Komori, harimwa hudéfendre i Ndzuwani, harimwa hudéfendre omudji wawo. Ntsi amini amba zile razidjao, ritsombani kula zihidjiriyo, étape par étape, be libarwa la soti lini, nakotsaha mahususu wa Bimbini waelewe mipango ifanyiwa na Takfin, Sun Hadji, na wantru ilo morde wao wafanao na wao, ilo amba watso mwodzi Azali ziri, wamlahiki harimwa zi micro. Ntsipvosheleya marahaba wantru ikao amba wasinipva ze information wakati ha wakati, lera ha lera, na uwambia amba iyo jihad, na wasi ritso waswili. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.